Selamat pagi kepada pengetua dan kami daripada pelajar Uni Razak ingin membual pada pagi ini. Oke, pertama sekali bolehkah pengetua untuk berkongsi sedikit mengenai diri Anda dan pengalaman pendidikan serta misi dan visi sekolah. Oke, selamat pagi, salam sejahtera pada semua pelajar daripada SIP, betul. Uni Razak, sorry ya. Pak boleh karena kali pertama kita berjumpa, jadi saya pun agak tidak mempunyai apa-apa info mengenai dengan inilah kan. Oke, Uni Razak, baik. Pertama sekali saya perkenalkan diri saya lah, ya. Nama saya Mahdin Sibit. Saya berkhidmat dalam pendidikan ini sudah dalam lingkungan lebih daripada 30 tahun, ya. Mungkin sudah 40 tahun barangkali, ya, sebab pada mulanya perkhidmatan saya ini adalah salah satu daripada kerani di Jabatan Pendidikan selepas saya punya pendidikan di sekolah menengah SPM lah, waktu itu lepasan SPM masih fresh lagi. Jadi oleh karena nak mencari pekerjaan, jadi saya dapatlah pekerjaan ini dalam pegawai di bahagian Biro Buku Teks Jabatan Pendidikan Negeri Sabah, Jabatan Pelajaran dulu namanya. Ya. Kemudian selepas itu saya menjawab guru sandaran tidak terlatih dalam lingkungan 3 tahun daripada begitulah. Kemudian selepas itu saya adalah salah satu daripada lapasan guru tauliah di bahagian KDC. KDC kan? Oke, KDC khusus tauliah gitu. Oke, saya bukan maktab sepenuhnya. Saya dalam khusus KDC dan selepas itu saya posting di daerah Keningau pada tahun 90-an. SK Bingkur, sekolah saya yang pertama, kemudian SK Bunga Raya masih di daerah Keningau. Pada tahun 90-an balik ke SK Bingkur dan saya balik ke kampung halaman sendiri pada tahun 2001 dan saya mulai bertugas di SK St. Joseph pada tahun 2001. Kemudian di sekolah SK St. Joseph inilah saya jadi guru biasa, saya jadi guru sukan, saya jadi panitia mata pelajaran, saya memegang kelas-kelas mata pelajaran keras seperti bahasa Inggris, bahasa Melayu, saya pegang itulah. Kemudian di sekolah yang sama juga saya menjawab jawatan dilantik sebagai penolokan dan kalekuan murid. Okay. Pada 2003, 2007 saya dilantik ke penolokanan pentadbiran kurikulum. Dan pada 2011 saya mengambil kursus MPQWL dan tamat pada 2011 dan saya telah dilantik menjadi guru besar pada 2014 di sekolah yang sama. Jadi maknanya saya guru biasa, saya jawatan pelbagai dalam tugas-tugas hakiki di sekolah. Kemudian di situ juga saya dilantik jadi penolokan kalekuan murid. Kemudian di situ juga penolokan pentadbiran kurikulum, di situ juga saya guru besar. Okay. Dan tidak lama saya menjadi guru besar ini sampai sekarang ini. Nah, pada 2014 saya di SK St. Joseph, 2016 saya di St. Teresa dan sekarang ini pada 2023 ya saya diantar di sekolah SK Whithill ini. Jadi maknanya saya mungkin dalam hampir 10 tahun menjadi jawatan guru besar ini baru saja ya. Dan inilah sekarang ini berada di fase mungkin yang terakhir dalam kejawatan saya di SK Whithill ini ya. Jadi itulah serba sedikit dan sebenarnya saya ini memang orang Penampang ya. Saya berkhidmat di daerah Keningau selama 15 tahun, kemudian balik ke daerah Penampang lah untuk khidmat untuk anak didik kita yang ada di daerah Penampang. Okay.
tentang misi dan visi sekolah ini? Sebenarnya misi dan visi sekolah ini adalah termasuk pada misi dan visi Kementerian Pendidikan Malaysia. Nah, itu kita perlu kena lihat, ya. Sama saja, seluruh Malaysia sama juga dia punya visi dan misi untuk sekolah. Tapi kalau secara dalaman, sekarang ini sekolah ini kita perlu kena faham, ya, bahwa sekolah SK Butil ini adalah dalam fasa pembangunan. Maknanya sekolah ini sudah berada, bukan juga daif namanya, tetapi bila kita tengok dalam keadaan sekarang ini, kita pun berada dalam keadaan yang agak begitu sedikit daif lah, ya, karena kita tidak ada bangunan yang mencukupi, ya, tidak ada bangunan yang mencukupi. Kemudian pada waktu yang sama pihak kementerian juga, yang melalui Jabatan Pendidikan Negeri Sabah ini, dia memberikan sedikit sebanyaklah bantuan kemudahan dari sudut kelasnya, ya, tenaga pengajar, dan kita pihak sekolah lah yang memikirkan bagaimana supaya dalam keadaan yang sebegini ini, bangunan-bangunan yang lama itu telah dirobohkan dan kita menunggu bangunan yang baru. Jadi pada waktu yang sama kita akan memikirkan bagaimana kita mentadbir sekolah ini agar murid-murid kita ini tidak tercicir, ya, dari sudut pembelajaran mereka, kehadiran mereka ke sekolah, dan kita melihat juga kebajikan mereka, termasuk juga guru-guru, ya. Nah, jadi pada waktu yang sama ini semua adalah di atas bahu pemimpin sekolah, ya, pemimpin sekolah. Kita tidak ketandusan ide macam mana kita cuba menggarap, kemudian kita coba memikirkan tentang bagaimana untuk kita menjadikan persekolahan itu tidak menjadikan alasan tidak ada bangunan ini, dan kita tidak boleh mengoperasikan sekolah pada waktu yang sama, ya. Jadi maknanya sekarang ini walaupun sekolah ini agak begitu daif, tetapi pada waktu yang sama kita berhasil menyuraikan murid itu menjadi dua sesi. Okay. Sekolah ini punya kapasiti murid, enrollment dia dalam lingkungan 481 orang murid, dengan guru ada 30, EKP dia ada 2, PPM dia ada 2, jadi semua kita ada 34 semua sekali, ya. Jadi macam mana kita akan mencapai visi dan misi itu sebenarnya bila berada di dalam lingkungan keadaan kita sebegini ini, kita tidak tidak mungkin kita tidak boleh mencapai kita punya misi dan visi, ya, yang sama saja. Seluruh Malaysia, sekolah di Malaysia ini semua sama visi dan misi dia, ya. Jadi kita berusaha sedaya upaya untuk menggemblengkan tenaga, ya, bagaimana kita untuk meningkatkan prestasi akademik murid sebenarnya, ya, prestasi murid itu yang kita kena lihat. Jadi berbagai kaedah kita kena gunakan, ya, supaya kita tahu bahwa pentafsiran itu sangat perlu. Peningkatan TP itu, tahap pencapaian perlu kita lihat, ya, daripada murid prasekolah lagi sehinggalah kepada murid perdana. Kita melihat bagaimana kita, ya, coba mengatasi masalah-masalah murid dari sudut pembelajaran, ya. Seterusnya, apakah cabaran-cabaran utama yang Tuan hadapi sewaktu mengurus dan menjalankan sekolah ini? Iya, seperti mana yang saya katakan tadi itu, memang cabaran itu tidak lari dalam keadaan semasa kita berada dalam sekolah yang begitu bukan seperti sekolah yang lain, kan. Cabaran itu memang ada. Yang pertama sekali dari sudut bangunan dia itu sendiri. Dari sudut facilities dia, ya, facilities bangunan itu yang tidak begitu, bukan lagi tidak begitu, memang tidak kondusif, ya, dengan keadaan kita berada di bawah kelas yang seperti bukan kelas, dia rumah, ya, di bawah kolongnya itu kita buat kelas. Itu antara dia punya cabaran, ya. Dan bila kita melihat cabaran-cabaran seperti itu, dia akan ada impak kepada guru dan juga murid, ya. Contohnya kalau murid, bila mereka rasa tidak selesa, maka mereka tidak akan datang ke sekolah,
Ya, nah, itu salah satu daripada dia. Jadi macam mana kita supaya walaupun keadaan ini seperti ini, kita nak budayakan murid itu sendiri untuk datang ke sekolah dengan cara bagaimana. Nah, itu antara cabaran dia. Coba kita bermula daripada bawah. Ya, maknanya bukan seperti sekolah yang asal. Kita sudah tahu kan macam mana mungkin murid-murid itu kehadiran dia itu, ketidakhadiran ke sekolah itu adalah berdasarkan kepada apa. Tetapi rentetan daripada ini, masalah bangunan, ya, masalah perkara-perkara yang kondusif ini tidak lagi di sekolah ini, maka itu salah satu cabaran. Jadi kita menangani cabaran satu mengenai dengan kehadiran murid. Yang keduanya, murid itu dari sudut dapatan mereka, pembelajaran harian mereka, ya, bagaimana mereka boleh belajar di dalam keadaan yang tidak begitu kondusif. Bagaimana kita memberi menenangkan murid ini, ya, berpikir dari masa ke masa, bagaimana cara kita supaya keadaan yang tidak kondusif itu akan menjadi lebih kondusif, ataupun sekurang-kurangnya kondusif lah, ya, untuk murid itu boleh duduk di dalam kelas belajar dengan baik. Dan selain daripada itu, mungkin cabaran ketidakhadiran, kemudian pembelajaran itu akan menjadi satu impak dia kepada pencapaian murid, ya. Tahap-tahap pencapaian ini yang kita kena nilai, ya, melalui pentaksiran bilik darjah, ya, PBL, Project Based Learning-nya, ya, dengan macam mana kaedah-kaedah pembelajaran kita kena guna pakai, macam mana kita menangani murid-murid yang tahap pencapaian dia tidak memberangsangkan, ya. Itu semua adalah cabaran-cabaran yang kita ada, ya. Dan selain daripada itu, atas dasar penyuraian macam mana pembahagian tugas-tugas itu boleh berlaku dengan sebaik mungkin, ya, agar guru itu dapat melaksanakan tugas dengan baiklah, ya. Jadi kalau kita lihat dari sudut cabaran itu memang banyak cabaran, ya. Hanya kita yang berada di dalam situasi yang sebenar yang kita tahu cabaran itu memang ada dan bagaimana cara kita mengatasi. Biarpun cabaran itu kecil ataupun cabaran itu besar, sama saja. Jadi kita perlu kena memberi satu penekanan yang sesuai, khususnya bukan saja kepada murid, tapi kepada ibu bapak, community, ya, community, dan juga kepada semua guru, ya. Semua ini harus ada satu kolaborasi yang baik, kolaborasi yang mempan, barulah kita dapat mengatasi cabaran itu, biarpun dia memakan masa. Tapi yang penting gerakan kita itu mesti ada, ya. Oke, itu cara dia lah menangani cabaran-cabaran itu dan cabaran-cabaran yang kita ada di sekolah. Mungkin seterusnya, bagaimana pengetua memupuk budaya kerja yang positif di kalangan kaki tangan sekolah? Oke. Kalau di sekolah rendah ini dia bukan pengetua, guru besar. Oke, baik. Macam mana cara kita memupuk, ya, mereka ini? Okay? Baik, kita ada kaedah-kaedah kita yang tertentu, ya, di mana yang pertama itu kita memberi perangsang kepada mereka. Nah, seperti mana saya katakan tadi, bangunan sekolah kita ini daif, kan? Jadi sudah tentunya mereka sudah terbiasa mengajar di tempat yang selesa, kan, guru-guru ini, ya. Nah, tapi pada waktu yang sama kita memberi perangsang kepada mereka dari sudut motivasi, ya, dari sudut kerjasama yang diberikan oleh guru besar kepada mereka, dan dari sudut pengorbanan sebagai seorang pentadbir, ya. Kami ini guru-guru besar ini, apabila kami ini adalah pemimpin, ya, pada sebuah organisasi ataupun sekolah, kami perlu menjadi role model kepada guru-guru. Maknanya pengetua, guru besar akan menjadi role model kepada semua guru, memberikan teladan yang baik, memberikan motivasi kepada semua guru, membantu mereka dari serba-serbi kekurangan yang ada di sekolah, ya, kelas-kelas yang tidak kondusif, kita berbincang bagaimana kita nak menceriakan, kita sama-sama mencari keuangan, membuat program dan sebagainya, ya. Dan yang paling baik adalah telus, ya, untuk kita bersama dengan rekan-rekan guru ini supaya mereka yakin dengan tindakan kita, paham dengan keadaan semasa, ya. Jadi itulah cara kita dari masa ke masa, bagaimana kita nak
membudayakan kekeluargaan itu di institusi sekolah itu, agar guru-guru ini juga yakin dan percaya bahwa kita ini seorang pentadbir ataupun guru besar di sekolah dapat memikul tanggung jawab secara keseluruhan, ya, secara keseluruhan. Jadi apapun, dimanapun kita berada, ya, kaidah-kaidah seperti ini berdasarkan kepada dia punya environment, ya, environment ataupun keadaan persekitaran sekolah berkenaan. Ya, kita kena melihat bagaimana guru dia, kita kena melihat murid dia. Paling penting kita berkolaborasi dengan entiti seperti PIBG, community, wakil-wakil rakyat dan sebagainya itu. Nah, jadi itulah cara kita menangani isu-isu, dan kita pada waktu yang sama kita dapat mendekati guru-guru, ya, berkenaan. Dan so far mungkin memang ada rumutan, ya, daripada pihak-pihak ini, tapi itu adalah rumutan yang mungkin biasa, sebab daripada kondusifnya berada dalam keadaan yang tidak begitu kondusif, so pastinya ada rumutan kan, ya, tapi kita berhasil menyadarkan guru-guru, dan keadaan ini menjadi inilah seperti biasa, ya, biasa sudah. Oke. Soalan seterusnya, apakah cara Tuan untuk memastikan komunikasi dalam organisasi atau di dalam sekolah itu berkesan? Maksudnya guru bersama guru. Oke. Yang pertama sekali